meunang Prabowo. Jawa Tengah meunang Prabowo. Neutudôb jumlah-jumlah ureuëng di Jawa Timur. Di Jawa Barat 60 juta. Di Aceh neutudôb 5 juta sagai. Saboh keucamatan gob sagai. Jadi keutika di wilayah Sumatera meunang Anies, nyoe gohlom ék diimbangi meunang lhée boh propinsi nyan. Cuman dipeugöt framing politik, seakan-akan curang. Ha, seakan-akan curang. Sampai uroe nyoe dipike curang. Sampai uroe nyoe. Nyan kheun politik, meunan di Aceh, lôn peucuntoh. Di Aceh na meunang Anies, meunang beurah. Hana gob beurubah. Teutap meunang Anies. Meunan cit untuk ukeue. Karena nyan presiden nyan kon presiden Partai Gerindra nyan. Presiden KIM kheun, Koalisi Indonesia Maju. Di sinan na si Nasdem, na PKB, na Golkar, na macam-macam tu. Jadi menyangkut dengan gubernur di Aceh nyan tergantung bak rakyat. Hana intervensi awak nyan. Ha, jadi bék ya peugöt framing seakan-akan, oh, ka tong Prabowo ka jaminan meunang, ka tong Megawati ka jaminan. Nyang piléh kon Megawati, nyang piléh rakyat. Geutanyoe sinoe tapeuleumah bahwa keukuatan rakyat, keukuatan ulama leubeh rayeuk daripada keukuatan Prabowo. Nyoe tabuktikan tu. Oke. Na muphom? Ya, ya, ya. Lanjut, lanjut, Presiden. Nah, meunan Teungku Adi Jos. Jadi, bék dihantuin lagée haba-haba awak nyan. Awak nyan nyang jeuet kon nyan ipeugah. Nyang jeuet ipeugah, oh, ka tong Prabowo, di bawah bimbingan Prabowo. Nyan kon hanya framing politik kheun. Blunder kheun. Ha, kan? Ha, jadi ka toe that ngon Bang Bowo. Rakyat Aceh. Dimeusumpah droe, ipeusumpah gob lom. Nyoe ka piléh nyang idukong lé Prabowo, ipeue kheun, beuitak geulanteue. Nyan ban ureuëng Aceh. Beuneuteupeu uroe. Arti jih, si Muzakir Manaf nyoe adalah ka saboh sisi nyoe Allah peuleumah dali keujahatan jih, baik keujahatan lam ideologi Aceh Merdeka dan keujahatan lam MoU Helsinki. Maka uroe nyoe harôh tabela ulama, seumoga na peurubahan di Aceh. Nyan keuh meunan nyang jeuet lôn sampaikan. Na cocok, silakan. Hana cocok, hana masalah. Nambah Teungku Adi, ya? Adi Jos? Bacut-bacut meuho, tapi gohlom paih that. Ah, pane paih mai Romeo neuseumiké mantong teumakot Muzakir Manaf, neupeumaom-maom Muzakir Manaf. Pane na itamong lam pikeran. Sang-sang Muzakir Manaf cit ureuëng pajoh beusoe. Ureuëng meunyeurah. Peue nyang teumakot keu jih? Keucuali lagée Teungku Lah nyang tapeumulia sampai maté, sampai syahid tapeumulia. Nyan ureuëng ka jeulaih-jeulaih sidroe panglima ipaké burung garuda bak talak ngon bajée pramuka kon lagée aneuëk SD nyan. Peue tapeumulia? Peue keumampuan jih? Ipidato sijeuet siminét hana lewat. Teuh peubangga-bangga cit. Nyoe nyang peureulée lôn bri saboh peunerangan bak ureuëng droeneueh, beujeuet sibagai karakter bansa Aceh nyang beuhe. Kon jak teumakot-teumakot keu ureuëng hana peue teumakot. Keucuali jih teungoh lam prang, teungoh beutôi-beutôi dipeujuangkan untuk dirugikan mereka, lawan Prabowo, lawan Megawati. Jeuet tamaté-maté tabela. Nyoe uroe nyoe nyata-nyata awak nyan ka jimeunyeurah. Padub na keureubeuen bansa meuploh ribée, bangat-bangat jih peuseunang-seunang inan. Tajak bela lom. Brat dilap. Oke, lanjut Teungku Akmal. Akmal, lanjut. Oke, Pak Pres, dan lôn pun sangat setuju kan. Ha, lôn selaku mewakili masyarakat tetap sajan ulama. Sangat setuju. Terus. Ya, nyoe lôn tamah lom bak ureuëng droeneueh. Lôn tanyong, Tusop na carông ulée? Carông, carông, carông. Tusop nyoe ulama muda? Ulama muda. Tusop nyoe ureuëng nyang punya wawasan? Leubeh péng-péng na keu wawasan mantong. Ah, berarti kan saboh sisi nyang ka ideal. Ya kan? Meunan cit si Bustami uroe nyoe. Jih ureuëng birokrasi, ureuëng beuhe jih nyan. Ureuëng Aceh, bansa Aceh jih. Hana beda ngon Muzakir Manaf nyan. Bansa Aceh nyang beuhe, leubeh beuhe si Bustami. Nyoe harôh neupaham lé uroe. Jadi, ulôn tanyong tinoe, Muzakir Manaf peue carông jih? Meunyoe neupike ngon utak manusia, jeuet neujok hana. Kecuali neupake utak binatang. Hana droe seumike. Bangai, bangai. Pane na carông. Jadi, meunyoe nyan peue jih carông agama? Aci jaweueb. Mukadimah hana lewat. Berarti hana ideal. Peue nyang tapeutheun jih Masyarif? Peue Aceh nyoe ata jih? Ureuëng meunyeurah kon tapeutheun. Biet-biet ureuëng droeneuh hana muphom-muphom lé. udeb neuh. Nyoe ban kai peulaku ureuëng droeneuh mantong nak peubela-bela Muzakir Manaf nyan. Ih, ka sakét, ka komplikasi jih nyan. Nafsu teutinggai nyan. Mantong nak bela jih. Paling bertahan, paling bertahan sithon tu. Abang kamu beda noh. Hai nyang kon ta peujeh nyang han patéh walaupun awai troh singoh keumah tu. Nyan jih ka komplikasi, nyan tiep minggu payah jak mubat nyan. Beuneurupeue lé ureuëng droeneuh. Jadi nyoe bék na peutheun ureuëng nyang hana layak jih. Keucuali Aceh nyoe ka na surat sertifikat ata indatu jih jok keu jih. Rot peue bangai payah tapeutheun. Nyoe kon bék meunan sabe jih ka ipeukaya droe ipeugasien teuntra. Hah? Awaknyan ka dimeueuforia ngon musoh. Pajoh bu bak restoran khém-khém keudroe, ka pakèk jai. Barokon lam glé saban-saban, teuntra meudeurita uroe nyoe. Na neubayangkan, yatim janda kiban keuhidupan. Na nyang seumiké, ya meungon ngon si Hercules. Ngon mafia, ngon bandit, ngon preman. Sedangkan ngon teuntra-teuntra droe tinggai. Mantong na peubangga-peubangga jih. Nyan ilôn nyang hana kuteurimong. Tapi apapun neupiléh cit, silakan. Maka lôn peugah dua boh pilihan. Ureuëng droeneuh piléh peuté bandit-bandit nyang lôn peugah nyan, silakan jak aju. Hana neupiléh ulama keuh, silakan bék neupiléh. Meunyoe ureuëng droeneuh meurasa droe bansa Aceh nyang kong akidah dan syariah, hana salah até tapeugah tapiléh ulama uroe nyoe. Meusaboh droe teuh tapiléh bak ulama. Nyoe nyang lôn bri peuneurangan. Na neudeungoe? Hana neudeungoe, hana lôn paksa kan? Hana lôn jak lôn support ureuëng droe teuh, payah neuikot ulama, hana. Tinggai lôn bri peunjelasan mantong. Oh, hana cocok, silakan. Nyang bék na teumeunak-teumeunak lôn, hana kuteunak droeneuh. Oke, lanjut Adi peue? Adi Paman. Silakan, ban ék lôn. Laén mandum kali peugah haba saboh. Yang mulia, terima kasih. Tanyoe mungkin berbeda. Uroe nyoe dan pada uroe teuk nyoe sampai tanggal 29, tanyoe akan memasuki dalam kegembiraan politik yang sangat indah, kan? Ha, jadi bunoe Pak leh, bunoe na, bunoe kan dari Pak Bus. Assalamualaikum. Tuk mik deh. Nyang gohlom peugah haba tuk mik. Nyang teungoh Adi, peue droe na ureuëng laén. Teungku Syahril. Gobnyan teungoh na jamé. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teungku Pren. Lanjut, beudroe. Perkenalkan diri lé, ilôn asai dari Aceh Selatan, tepat di Labuan Haji. Saleuem. Peue nyang keuneuk peugah? Hai peue nyang peugah, Ceki, tateumanyong lé kan. Nyoe kali nyoe peue PA iék, peue inan tadukong. Nyan kamoe sajan ulama judul jih. Arti jih uroe nyoe hana jak piléh Muzakir Manaf di. Ka seb jih 13 thon peue lom. Jinoe tapiléh sidroe ulama nyang na tusôb beusama Abu Sami mungken inan. Gét. Hai meunyoe nyan Ceki peugah gét, keu meunan. Tapi meunyoe kamoe di selatan nyoe hana cit dukong Mualem, karena janji nyan hana teupat janji. Yes. Watée dilée na teuingat kamoe ipeujanji meunyoe jih ipiléh jeuet gubunur, ijok bantuan per buleuen saboh KK 1 juta. Ya. Ya, beutôi, Ceki? Beutôi, 21 janji, ikut hafai, Assalamualaikum, Ceki. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Mahlil. Tapi iék thon nyoe lom Ceki, kan? Ipeujanji lom ibagi rumoh duafa. Pat tacok? Na statement jih ikheun, ipeugah Mualem. 5.000. Ya. Oh, mungkin lagée nyan. Ata awai mantong hana jeulaih. Tambah lom nyang nyoe, peue ipeungeut lom tanyoe rakyat Aceh. Ipeubangai-bangai droe bak jih. Teungku, peue keu pusaka indatu peugah, 1 juta per KK pat tacok, atra awai meunyoe kon bak pucôk triliun peugah. Ideh bak Pemda ideh dah lakée. Oke, nyoe ka jeuet. Oh, belum. Gawat dah 1 KK, 1 juta 1 KK. Nyan tawai kon ata jinoe. Nyang ata jinoe laén lom, i nafsu i ék thon nyoe, ipeugah teuma, ijanji rumoh dua pa, 10 ribèe padum-padum, hai lôn tuwoe keuh. 15 ribèe, 15 ribèe. 15 ribèe, rumoh dua pa. Ha, kon meunan Jaki. Ya. Ya, nyan. Hana cit ureueng bangai, ka lheueh peugah, ka lheueh asai ka lihai. Ya. Bodoh ya, ju, tapi jinoe Jaki tanyoe ureueng Aceh hana bangai lé. Nyan nyang peureulèe peugah. Oleh haba jih. Nyan nyang peureulèe peugah. Tanyoe lam teupot sipeungeut, jinoe donya ka trang, donya ka makmu. Nyan nyang peureulèe peugah. Aceh ka aman. Ha, kon meunan. Di dalam Aceh ka aman, ka damé, kon meunan Jaki, tanyoe mangat takeureuja. Teutapi bèk ipeungeut lé. Ha. Oke, friend, tajok lé keu Mahlil, ya, Mahlil. Ya, Syeki. Terima kasih dari kesempatannya. Assalamualaikum bandum, rakan-rakan nyang na dalam komal nyoe. Lôn Mahlil dari Pidie Jaya nyoe, Syeki. Jroh. Oke. Dari Pidie Jaya. Dan kamoe na informasi nyang cukup lagak api Pidie Jaya uroe nyoe, kan? Ya. Oke. Hana jadi lé Partai Aceh lawan kotak kosong. Jadi ka na calon yang diajukan lé Partai PAS, Partai Ulama dengan PAN, ka na calon. Nyan lé nyang pertama, kesenangan luar biasa. Luar biasa. Sibak agam. Selanjut jih, meunyoe takalon keunoe kondisi Aceh saat nyoe, dari lheueh damé sampoe uroe nyoe, meunyoe geupeugah lé Mualem nyan nyang kuasai Aceh, insinyur nyoe, doktor hewan nyoe, nyan mandum meunyoe takalon background jih dari Partai Merah, kon ureueng laén, ureueng nyan mandum. Ya. Sehingga jeuet Aceh uroe nyoe lagèe nyoe jeuet daerah termiskin di Sumatera. Nyan saboh peue takheun malèe that geutanyoe Aceh. Sedangkan dengan dana otsus yang cuma na Aceh ngon Papua, tapi geutanyoe menjadi masyarakat termiskin di Sumatera. Ya. Nyan nyang pertama. Kemudian di takalon pendidikan bak geutanyoe pun pendidikan yang cukup ancu. Sehingga dengan hadir keuh uroe nyoe calon alternatif, yaitu Ong Boh ngon Tusop, nyan bak lôn pandang masyarakat Aceh nyan payah geureunungkan, payah geusipike-sipike untuk geubantu Ong Boh ngon Tusop. Yang pertama, Ong Boh nyan dengan pengalaman dan juga pendidikan yang mentereng, pengalaman nyang lam pemerintahan nyang cukup gèt, cukup trép dan gèt. Dan ditambah lom Tusop nyang na ileumèe agama, nyang muphom teuntang ileumèe kebudayaan masyarakat geutanyoe di Aceh, karena gobnyan le murit geuh sidroe Aceh. Nyang pertama. Nyang keudua, na geujak bri naseuhat keu geutanyoe nyoe rata Aceh geutamong, rata pelosok geutamong. Secara tidak langsung, Tusop ka muphom keadaan kondisi masyarakat Aceh. Nyan nyang pertama. Seulanjut jih, meunyoe tadeungoe u luwa geupeugah nyan meunyoe meunang Ong Boh ngon Tusop, nyan Tusop lagèe Ma'ruf Amin. Nyan bak lôn hai tamong lam ulèe nyan. Pakon meunan? Sabab Tusop sigohlom geuputuskan untuk jeuet keu wakil, calon wakil gubernur ngon Ong Boh, nyan ka lheueh geupeurtimbangkan matang-matang, ka lheueh geujak bak gurèe, ka lheueh geuteumayang-teumayang. Kemudian juga, inoe dalam dua droe calon nyan, toh calon nyang geulibatkan ulama bak takalon. Kon hanya geupakè ulama sebagai tameng untuk politik. Geupakè keu peunaseuhat, nyan peue nyang geupeugah ulama, jeuet hana geudeungoe. Tapi nibak uroe nyoe, Ong Boh ka geucok wakil langsong dari ulama. Arti jih ulama nyang peubuet langsong singoh ketika geumat Aceh. Kon hanya peunonton ulama, kon hanya untuk bi naseuhat mantong, lé geubi naseuhat, hai deungoe lé umara geutanyoe. Ipeukabeh. Meunyoe ka na ulama di dalam, kemudian Tusop juga na gurèe-gurèe geuh ulama-ulama syiek nyang na di luwa, otomatis ketika ulama-ulama syiek nyang peugah bak murit geuh, yaitu Tusop, nyan mungkin hana jeuet han geudeungoe. Meunurot lôn lagèe nyan, meunurot lôn ka lheueh lôn timang-timang, ka lheueh lôn duek ngon tokoh-tokoh gampông inoe, sang hana pilihan laén sang. Seulaén sajan ulama kali nyoe, tabantu ulama kali nyoe. Ulama. Nyang meunan, Syekh. Luar biasa, luar biasa. Jadi nyang peureulèe lôn peukuat lom mata droen peugah. Peue, Teungku Pren? Berarti saboh pemahaman tanyoe berarti meunyoe ngon Bang Teungku Akmal kan? Ngon Bang Mahdi kan, keumudian. Tetapi ceki meunyoe neujak singoh, neujak sigoe-goe kamoe, teumpat kamoe Aceh Selatan. Göt, göt Teungku Pren. Lôn Teungku Pren. Kandidat sigoe jalan-jalan keunoe kan, satu.